Kai torbonono subana Buino hamjakma tongkhe Kai torbonono hamjakna Buino khairokma tongkhe Kai torbonono khairona Buino Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala Dini 10 tarik Sukrubar guys जों tabuk Boromajan bazaro जों chini manai sanjanani bagai जों je chuksak जों rangki जों misa thumlakia guys je जोंनो subanai rongno boromno jotono na hambai tai je chin loge tongnai chini manai somno bo jotono na hambai borok omsukai chini tibrasa tofana hamjamani bagai borok जोंनो support khlaikia logerika angka borno belekana hambai omo hagini जों khorosate जों subalayan dangnai chin borok borok au जोंबो musungya जोंबो लासिबो जोंबो किरिवो बै बाक्सा सुना साजागो बाक्सा साजागिया जोंबो अमो हागे थुमनानै मुसुंगिया हायफानो जों चिनि तिप्रा सानो जों अमो हागे कलाय तंमा नुकमायनि बागै जों चिनि बोखा थांसावै मुक्ति कलायनि जों चिनि अमो हागे थुमनानै नाका ताबुक सानजाङै दङ जों अ बरमायन बाजाराव इगे जों चिनि अबनो लास्ट थुमलायनाय इगे जों बुसकानो सालो जों टेबो थुमलायनाय जों जेसेखेबानो जों चिनि मोनाय सानजानानो बिनि ट्रिटमेन्टनि बागै जों किसा मिसा सैदा सबाय माना हिनै जों जबालाय तंलायो आसुनो जतनो हामबाय